Now we go with the heads, ok? Vai. One, two, three, normal. Ok? Ok, ready? Go! Bravo! Sì, braccia larghe, eh, braccia larghe. Bravo.